Kalau dalamnya sih biasa aja, yang luar biasa itu yang di belakang. Nanti kita lihat, oke? Teman-teman, belakang gue ini ada truk, jadi mobile service-nya dari bengkel Autopit Car Care yang ada di jalan Pajajaran. Jadi mereka tuh melayani home service. Jadi kalau misalnya ada trouble di rumah, kita nggak bisa ke bengkel, mereka menerima layanan home service untuk bongkar pasang ban, balancing. Dia ada mesin balansnya loh, dan dia juga punya jasa layanan spuring, tapi khusus buat truk. Dan proses spuringnya itu dia tetap di tanah. Saya untuk gimana detailnya gue belum tahu. Nanti kita akan coba lihat lebih detail lagi ya. Nah ini teman-teman, ini dia punya truk khusus buat mobile service. Mereka yang bisa melayani, misalnya ada perusahaan atau ada kantoran yang ingin melakukan jasa bongkar pasang. Ini ada layanannya nih, bongkar pasang ban, untuk pembelian ban juga mereka layanin, balancing, spuring. Nah ini spuring ini khusus buat truk. Jadi bengkel Autopit Car Care Bogor ini merupakan toko model dari Bridgestone. Nah ini sekarang mesinnya udah dinyalain. Oke, kita lihat nih tuh. Jadi di dalam truk ini udah ada alat buat balancing, dan itu untuk bongkar pasang ban. Canggih ya. Konon menurut pemiliknya bahwa semua peralatan yang ada di sini nih totalnya bisa menghabiskan biaya sekitar 1,5 M. Kita lihat ya seperti apa alatnya. Ini di dalam sini udah tersedia kompresor gede dan lemari untuk penyimpanan tools. Nah ini punggawa dari bengkel Autopit Car Care, Bapak Agam. Pak, kalau untuk layanan servisnya bengkel Autopit ini, dia melayani untuk wilayah Bogor aja atau sampai mana Pak? Untuk mobil kecil kita banyak kan di Bogor. Di Bogor untuk mobil kecil. Oh, oke. Kecil. Tapi kalau buat mobil-mobil truk, bus besar, kita kadang dicakup Jabodetabek. Oh gitu. Tergantung ada panggilannya di mana ya. Oh, tapi rata-rata ini yang menggunakan jasa ini itu memang pelanggan tetapnya dari bengkel Autopit. Oh. Nah, jadi teman-teman, pengguna dari jasa mobile service-nya Autopit ini adalah konsumen tetapnya bengkel Autopit Bogor. Jadi kalau misalnya ada trouble di jalan atau di tempat kerjanya, bisa menelpon ke bengkel Autopit untuk dikirimkan mobile service ini. Begitu ya Pak ya? Ya. Tapi kalau untuk jasanya sendiri sama nggak dengan kalau kita datang ke bengkel? Paling ya kalau jaraknya, kalau paling jarak paling kita ada ongkos jalan. Oh gitu, jadi tergantung jauhnya ya. Oh jadi perbedaannya cuma di ongkos itunya aja ya. Oke. Keren kan? Ini juga bisa sampai pakai Balancing. nggak, sampai ban truk juga bisa ini. Oh. Ini alat ini juga bisa untuk balancing pelek truk yang gede kayak gitu. Dan ini alatnya untuk bongkar pasang ban. Jadi ini tanpa sentuh sama sekali tangannya atau tetap. oh tetap ya. Ini gensetnya sendiri untuk supply listrik ke ini alat ini ya. Karena dia membutuhkan daya yang tinggi, jadi dibutuhkan genset.
bikin mobil servis begini habis berapa, Pak? Kurang lebih sekitar 800. 800 juta. Itu cuma alatnya saja. Ya, baru Tuh alatnya saja 800 itu belum termasuk beli unit truknya dan ini juga. jadi nggak masuk. Oh, udah 800 udah termasuk karoseri. Keren, keren. Dilipat ke atas. Mobil. Lihat, Bu. Nah, itu tadi teman-teman udah lihat kan bagaimana penampakan dari mobile servisnya Deka Autofit Carpet.